18. Kosar 2024. Gospodovo leto. Zevs Vonitre. To je moj širok sokakonga. Yep. Opa! Ajde, Menčo! Granačalnice, da ga vratiš Menčo v Obitovo po Širokso, kak vaka za dečinu. Pozdrav od Zevs, od Moravijeto. Kaj še beja Kiril metodi. Zevs me pozdravuje na zdravu. Prekrasno. Ajde, kruna sakam. Zelena dominacija. Pelister, da je i vo rakomet prv želba mi je i da dočekam. I vo futbal, i vo košarka titula. Ti благодарен. А evo moje nov Širokso, kak se gde si nam je pa nov Širokso. Prekrasan den. Od centarot. Namesto kafe. Na pivo. A i koja je ova ženska? Ženska? Ovo si seksi. Aj na zdravje. Na zdravje. Aha, skupih noče maradanče. Kožno, antilopa pa prevrtene kože, razumiješ. Wow. Šoferujeme, da so svežimi. I cvekinjata. Šivo mirisa, to vidiš. Radle. I to pivo, ono djavo. Profesorka ta tamo čita nešto. Wow. Jaj, počkaj. Ti благодарен, Господи. Za deskanjiva, pivo pjesem. Ovaka do stedne i nazad. Od ugo po ugo. Aj, zaporno. Op, bureto, evo. Ko na Širokso, kako ja si kao pozdrav do Bure, tamo gdje do imena topeno sirenje. Evo vidiš, jedno burema. I to nek još i ovdje. Aha, čukna sad. Vreme. Još jedan pogled.